Hello, my friends. We're preparing here for the Germans attack. I witam serdecznie, to ja Niklaus, a to jest Call of Duty 2, czyli gra jakich już nie ma i w tym momencie właśnie to jest jeden z tych momentów, gdzie człowiekowi ewidentnie stają włosy na rękach, gęsia skóra, te sprawy, czego niestety w nowych grach szukać coraz częściej na próżno. Tutaj z towarzyszami, z towarzyszem Borią Kuzniecow? Coś mi to mówi. Bronimy się przed natarciem Niemców, potem sami będziemy napierać. Czy jeden z wielu takich, prawda, doniosłych, bardzo patetycznych wręcz momentów Call of Duty 2, na które tak mnie naszło, bo jak już może czytaliście moje wypociny na Facebooku na przykład na temat tego, że ale mumzita, że mamy niesamowite braki w tym momencie, jeśli chodzi o dobre drugowojenne shootery, a w zasadzie Call of Duty tak pomimo upływu czasu jest nadal jednym z nich. To najciekawsze, gra graficznie nie cisnymy teraz. Zamatuszku Rasiju. Gra graficznie nie zestarzała się jakoś bardzo, a jeżeli porównamy ją z najnowszym Call of Duty, czyli Call of Duty Ghosts, to dojdziemy do wniosku, że no nie zestarzała się w zasadzie w ogóle, pomimo że nie mamy tu takich bajerów jak na przykład super realistyczne włosy na psach, no ale nie mamy tu psów, to też żadna strata. To oprócz tego w zasadzie grafika, nawet jak na dzisiejsze standardy, jest bardzo dobra jakość tekstur, bardzo dobrze animowane postacie, fajne oświetlenie. Szczególnie jeśli porówna się to, że pierwszy raz w dniu premiery, kiedy grałem w Call of Duty, to był który rok? 2006 bodaj. Jeszcze na starym monitorze CRT, tak zwanym z dupą. Teraz, prawda, na dużym 24-calowym LEDowym monitorze wygląda to całkowicie inaczej, w domyśle lepiej. Dlatego te emocje, które się przeżywa podczas grania, jeszcze szczególnie, że z kodem 2 rozstałem się dawno temu, tak więc nie pamiętam tutaj wszystkich zwrotów akcji, niuansów fabularnych i tak dalej. Czyli można to wszystko de facto przeżywać na nowo. Gra bezproblemowo działa na Windowsie 7, z tym, że musiałem ją odpalić przez tryb zgodności z Windowsem XP Service Packiem 3, ale oprócz tego gra żadnych problemów nie sprawia. Nie wiem jak z multi, po tym sprawdzę i dam znać. Tutaj pieremy. Tak więc jak już mówiłem, Call of Duty w klimatach II wojny światowej było to w zasadzie ostatnie dobre, bo potem już World at War, które pomimo, że fajne było tak po naszemu powiem z kuli tego, że mieliśmy ten teatr działań i walki, prawda, na Pacyfiku z Japończykami, tam wcielaliśmy się w amerykańskiego Marina i właśnie walki w Stalingradzie, na wschodzie Europy, na froncie wschodnim, tak więc różnorodność była fajna, ale klimat już zdecydowanie nie był ten, jako że była to też jest może po części zasługa tego, to jeszcze gry, w których można było się wychylać. Była to gra nie od Treyarchu, nie od Activision, a właśnie od Treyarchu, spod których ręki kody zawsze, no, nie to, że były gorsze, ale po prostu klimatycznie zawsze były dość tak diametralnie różne. Po prostu inaczej używali silnika, na którym gra była stworzona i tak dalej, więc klimaty były dość odmienne i właśnie dlatego uważam, że to drugi kod jest tym ostatnim dobrym drugowojennym kodem. Nie liczę tutaj trójki, która nigdy nie weszła na PC, a była całkiem przyjemna, ale to jednak dwójka właśnie zaskarbiła sobie serca graczy i zresztą nie bez powodu, była świetną kontynuacją jedynki, która to po pojawieniu się po premierze pierwszego Medal of Honor, znaczy nie pierwsze były te na PlayStation 1, wiadomo, Medal of Honor Allied Assault na komputer, no narobiła niemałego fermentu, można powiedzieć przejęła pałkę pierwszeństwa, jeśli chodzi o przodowanie w temacie drugowojennych FPS-ów, no i tak w zasadzie myślę, że jest do dziś i ja, jak już nieraz wspominałem, czekam z utęsknieniem po prostu na czy kolejnego koda w klimatach II wojny, czy solidną właśnie grę w klimatach II wojny światowej, gdzie będziemy mogli znowu wcielić się, czy to w żołnierza radzieckiego, czy w którejś z armii alianckich, czy może w końcu doczekamy się, oprócz Enemy Fronta, w Enemy Froncie w sumie grał się Amerykaninem, że będziemy mogli się wcielić w polskiego żołnierza. To już było możliwe, przypominam, w
Call of Duty 3, gdzie można było wcielić się w skórę żołnierza, który miał na nazwisko bodaj Bohater i był żołnierzem dywizji pancernej generała Baczka, tak więc to ewidentnie na plus, jeśli chodzi o Call of Duty 3. Na gier drugowojennych jest straszny niedosyt, od bardzo długiego czasu jesteśmy paszeni i futrowani konfliktami współczesnymi z pogranicza science fiction, czy też wiecznie bijemy tych złych Rusów albo skośnookich, którzy napadają na Stany Zjednoczone. Cóż, ile można, a ja wiem, że na pewno bardzo dużo bym dał za grę w klimatach II wojny światowej w stylu Call of Duty, czy właśnie kolejną część koda w tym klimacie, w tych czasach, w klimatach II wojny światowej. Nie jakiś czas temu, to już było dość 2-3 lata temu, zapowiedziano kolejną część gry Brothers in Arms, którą kocham niesamowicie, jest jedną z moich ulubionych serii drugowojennych, czyli Road to Hill 30, potem Earth in Blood, potem Hell's Hallow, na którym jednak dość mocno się zawiodłem, bo jednakowoż nie wyglądała tak, jak było to pokazywane w filmach promocyjnych. To jest właśnie ta magia, że gra naprawdę na filmie z 2000 chyba tam 4 roku wyglądała tak szokująco, że myślałem, że będzie to najlepsza gra w klimatach II wojny, a gra, która wyszła, z tamtą miała wspólną w zasadzie tylko nazwę. Tutaj jak ktoś się szokował tym, że Watch Dogs wyglądało na tych pokazach tak, a po premierze tak, to co zrobili, co Gearbox zrobił z Brothers in Arms, to jest po prostu szok. Oni po prostu z gry, która na prezentacji wyglądała świetnie, a nie działała jeszcze nawet na trzeciej wersji Unreal Engine 3, tylko była to mocno zmodyfikowana wersja Unreal Engine 2,5, a potem gra, która już wyszła na dużo nowszej technologii, wydawałoby się lepszej, a tu lipa. Gra nie dorastała temu, co pokazano wcześniej do pięt. Tak więc to są takie dziwne historie i zabiegi, które często mają miejsce w procesie produkcji gier, których chyba już nigdy nie będzie dane mi zrozumieć. I nie przemawiałem jakoś do mnie po prostu te hasła o tym, że grę trzeba zdowngrade'ować, bo wychodzi na potrzeby konsol, albo że miałaby za wysokie wymagania sprzętowe. No nie przemawia to do mnie. Ja jestem człowiek małej wiary w tym temacie, a poszczeliłbym Nikolaja. A, nomen omen. No tak, więc ja czekam na nowego koda i dałbym sobie uciąć... No nie, to może nie, ale dałbym sobie uciąć mały palec u ręki za remake pierwszego albo drugiego koda, tak jak zremakeowano na przykład The Last of Us Remastered, Lara Croft, Tomb Raidera ostatniego, czy choćby chyba najlepszy przykład Metro Redux, gdzie Metro 2033 i Last Lighta, gdzie Metro 2033 było przerobione całkowicie od nowa na zupełnie nowe wersje silnika. To nie wyglądało tylko na kosmetyczne poprawy, ale naprawdę wygląda na w zasadzie nową grę, tak więc tu można bez problemu, jeśli nawet ktoś przeszedł tą część, zagrać sobie w nią jeszcze raz. Nowe animacje, całkowicie nowy silnik, nowe tekstury, nowe oświetlenie, tam zresztą wydali to ze wszystkimi dodatkami, które wyszły do Metro 2033. Jeżeli Activision czy Treyarch, nieważne, zdecydowałby się na taką reedycję pierwszego koda lub drugiego koda, czy też na przykład jakimś cudem wydanie koda 3 z ulepszoną grafiką, na przykład na silniku Advanced Warfighter, które wreszcie ma nowy silnik, na wydanie w takim wydaniu, no, taka masło maślane, koda 1 czy 2, czy po prostu zrobienie kolejnej części w klimatach II wojny, naprawdę zarzekam się, mogę szturmować te plaże Normandii po raz 500, mogę zdobywać te kamienice Stalingradu po raz 300 i myślę, że nie jestem jedynym i myślę, że z takiego materialnego, hajsowego punktu widzenia twórcom też bardzo by się to opłacało. Tak więc no mam nadzieję, że ktoś pójdzie po ten drugowojenny rozum do głowy. Ja czekam z utęsknieniem, niestety no, nie spodziewajmy się czegoś w najbliższym czasie, gdyż na E3, jak można było zauważyć, nic w tym klimacie się jakoś szczególnie nie ruszyło. No ale cóż, czekajmy, bądźmy cierpliwi, my fani II wojny światowej i z cierpliwością ogrywajmy takie perły z przeszłości, nie znowu takiej dalekiej, 2006 rok premiera, czyli 8, zbliżamy się do 9. rocznicy od premiery drugiego koda. I cóż, i to by było na tyle. Takie małe, krótkie wspomnienie. A, ty Niemcu, ty niedobry. Pitej Nikolaj! A, to za murkiem, dobra. Imiennika by mi zabieli. Tak więc to tyle na razie, trzymajcie się. Jestem ciekaw waszych opinii, co myślicie właśnie o tym braku tej posusze w klimatach II wojny światowej gier w tym momencie na rynku. Co wy o tym myślicie? Jak odnosicie się do koda? Która z części była według was najlepsza? Jaka jest wasza ulubiona
w ogóle produkcja w klimatach II wojny światowej. Jestem ciekaw waszych opinii, zachęcam do dyskusji w komentarzach, w którą też bardzo chętnie się włączę. I cóż, tymczasem to był jo, Niklaus, synek z Bojten, a to był Kod 2 i na razie Tela, trzymcie się i seria w powietrze, seria w powietrze dla was. Pa pa. Und geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.